Tuáñr hála dhoóñr gua, muthé sairgúa lofzó fora de aram óiye, 13,000 beton bóle. Hoó lofzó fora de? A, B, C, D, eddur. B L L bol, B L L bel, C A T cat, C O W cow, eddur. Hoó lofzó? Sairgúa lofzó fonná félai re, tuáñr hála dhoóñr gua hodún beton fa? 13,000 beton fa. Tuáñr hála cóñço uggúa Inglíc or maze beci strong. Ibá ferar hotá buzai de de 30,000 beton. Ibáttu sáptaye dui din háli Koksabazar kelatuli mitinot za foré. Ere maze rait duwa táa foré. Hore táa foré de bóle? Namaz de ba. Hé? Tin din no zaiyóre, cilla háçiyóre, medicine sura fán jubba gat diyó de Amir sáb. Tahajjud foitte foitte kualor maze dot óiye de Amir sáb. Madrasar maze Buhári foraite foraite gola báñgi félaiye de muháddis sáb. Kintu zeri baindore baáre nelai diyo, bibire nelai diyo, maare nelai diyo. Ebadot giri goríyore nizor maare, ziyore, boinore, bibire nelai di de ibare Rosule formadde doyus. Rosule formadde ki de? Doyus. Rosule formadde tin kisimor maincólla jonnot háram, ek nombor nicakur, dui nombor ma babar naforman. Tin nombor maze Rosule formadde, "والديوث الذي يقر في أهله الخبث." Nizor bibire, maare, ziyore nelai di diba ki hoilam? Doyus olla ki háram? Ze? Ze? Kualor zot anile no óibo. Óibo? Buhári forai foraiyore gola báñgile no óibo. Óibo na? Ze? Ayo dustó, onora mattú ken hotá aijja deri óiliyo. Ke sóbaiya? Añárar decór maze añára gorib ói tuáñgor ói bekkúne zoli ditam né? Namaz oke kiyólla ditam de, boyan no óibolla? Ze? Sun no óibolla? Kiyólla ditam de? Fordalla. 2012 maze sorkare ki tuli félai erar? Ki dilam? Tiáñra? Terfal dila de balla. 8 bosóror bútore fore félai de añára. Ki dila? Terfal dilam de hálla. Ze ma boinaindolla terfal dila, zoli dila. E ma boin aijja eçe aiyóre 8 bosóror bútore Allah dile torki goijje. Zolir bútore accíl de ma boinol, terfalor bútore accíl de ma boinol. Eçe aiyóre 13,000, 20,000 beton loi, sóorilla neeli giyói de ma boinol. Théng háli 7 tákar tola bazarot, boli baijja marketot, Kutub Alomor marketot, Kut Bazar, Koksabazar, Kelatoli, Bandir Jamela, sumudurot zai, morot fuaindore dhekka dode ma boinol loi. Ze ma boinol bar kule neeler, morot fuaindore dhekka der, sóbi gorer, Facebookot tuler, YouTubeot tuler. Tuler na? Namaz oke ze. The Rohingya girl is camp 10. En hoi kuare sóbi só tuler de. De Rohingya maiyafua ibá ode, camp 10 ora. Hoi Facebookot, TikTokot tuler de. E maiyafuain asmanottú tollor gorí foijjé de náki ma baf asé? Asé na ze? E ma baf, tuáñr zerfua keéngorí sóbi gorédde, TikTok gorédde, dekí baade mana no gorédde, ibá doyus. Dekí ze? Arekkán asé ki? Bái ol, añárar zerfuain hodún Malaysia zar né? Giyé né? Sár miyé zaibó né? Namate wa. Ze maiyafuain Malaysia zar, íbar fúañti íbar baf asé né? Sasa? Zeça? Dada? Nana? Bái? Asé né? Fúañti hon asé? Dalal hoó de ibá, hotinga bilai. Ho thinga bilai? Dui thinga bilai. Bilaittú fuana mas haram né halal? Hé? Óde bilai añár beci buzurg, fuana mas nahá, nahá de né no bad de? Hé? Atikka zodi suri mas uggúa faiyé de óile galot loi domdoma duri 3 din háibo de. Ibar nam ki? Bilai. Bilaittú zen fuana mas halal bade haram nai. Dalailla hoó de unottú fori asé zerfan halal bade haram asé né? Hé? Ella dalalore zerfan gosai diba, doiyus né naki amir sáb? Doiyus sáb né mufti sáb? Doiyus sáb né muhaddis sáb? Doiyus sáb né haji sáb? Doiyus sáb né mastor sáb? Doiyus sáb né amir sáb? E doiyus ka thikana kahan hai? Hé? Ade foicá Allah di beçai de. Foicá zerfan de de né, Allah e de de. Rizik dene wala kaun hai? Rizik dene wala kaun hai? Kaun hai bhai? وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. Dabba ka mana ma yadubbu alal ardi, jo kuch ke zamin par chalta hai, zedún duniyar maze zominor uore soler de jinis asé, foranwala jinis óile óiye, in bekkúnore palne wala kaun hai? Mane ze, añáre sim card e fale de naki Allah fale de? Ze? Há, ki mole óile hoó de Allah billah, hó. Sim card e 13 kezi no di sok sai. Sim card e fale de né Allah fale de? Sim card e fale de no har fala? Kiyá hoile sim card or maze ze soil der, in asmanot óiye né zominot óiye? Ama toba. Ze zominor maze dan óiye, in zoror dara óiye né mutor dara óiye? Ze? Muti dile dan ó de né zori zagói de? Muti dile dan ó de né zoli zagói de? Dan ó de kiyór dara? Ze zoror dara dan ó, zor doiya Amerika e. Ó bhai sahab, no mate duwa. Zor dene wala Amerika hai. Kaun hai? Huwa allazi wa anzala lakum minas samai ma, wa anzalna minas samai maan tahura. پیاسی زمین کے منہ میں میں کھشوایا پانی، اور بادلوں کو تو نے میں کا نشان بنایا۔ Asmanottú zor diyé de hone? Hone ze? Asmanottú zor donor dara ki óiye? Dán daiyóre, uraiyóre, mechinor suri ki banaiyó? Soil banai bosta bori gari loi hoçé ainno? Singkar ainno, indi baba zai surai ainne. Baba zai? Baba zai surai ainne, fuzi ainne, lappa lappa din bor sokka gelaiye. No niki? Tóile bái, ó rizik duiya hon. Onora fúinno no óibo, añí ar 3-4 bosór age ekbar hoilam, añí nize fúinni de mobailot, boyes ekkán. Malaysia giyé de bái, ma baf loi hotá hoi bade bonari diye. Bonari ibá bura manúic. Bonari Malaysia di berai de bái, ó de bodda. Tor loi honodin moskari no gorí, tore bor bái buli mone gorítam. Ma babore mottú hoité corom laiggé de, tore homot de ma babore fúnai dis. Ze añár ma babe añára Modina aibálla Malaysia foóñsaiye. Ella ma baf únore tui ekká hóbor gán hoi dis, ki hóbor ne bodda? Añáre Malaysia foóñsaibálla ze buçot tuli di, yián tuli di cúru gorí, Allah añáre zalla bathaiye te faibar age, maze añár ze ottacari óiye, beizzot óiye, inor mutallak añí bodda turi kúli no hoir, foran asé de, ziyada asé de, Allah aijjó foran raikké de, ziyada asé de, maze maze ki ki óiye nai, tore bái no hoir, buzí faijjós buli aca gorí. Añár ma baf zune añára Modina aibálla Malaysia foóñsaiye, únore hotán hoi dibi de ó bodda. Maze añáttu ze beizzoti buk gora foijje, añár izzotor mal dóngco óiye, inor babote añí Kiyamotor maçor maze añáttu prosno goríle Allaye hámaka fusár di loibo. Fusár loile mottor añí sorboprotom añár ze maa bafe añáre foicá háiballa bidec fathaiye, añár maa baforé añí asami banaiyum. Añár maa baforé añí ki banaiyum? Asami banaiyum. Bái ó, ehótolla añáttu ekkán beci afsusor hotá honnán hoi faróni. Añára notun notun aiyí diya, e decor boro boro ulamaye keram ól. Onora mobailor maze dekó de, ere hodún bodda bodda ulamaye keram ól no dekó ya mobailot e decor nam ká hoitam. Ítara añárare beci kúc namor sáñte matár uttú nise aicíl to. Hóde onora dekí beci kúci lar. Óto de añárare. Kiyá hoilé, añára de onora, to añára dekí kiyólla kúci lar de. Hóde onora en zalemor decót, en hóraf sorkaror mata áte táki baade yó, onorar maa boin hóde beci forda ola. Onorar maa boin beci ki ola? Zedún manúic engorí duriya fara, dhála fara, uggúa maiyafua forda sára nai. Uggúa maiyafua burka sára nai, enkin onora forda loi tái faro. Añárar dec Islami dec ói baade, eilla forda loi soli no farer, onora enkin fordar sáte tái faror, en hoi. Izzot loiyére, name kong loi, bála nam loiyére accílam de maa boin ól. 8 bosóror bútore bodnam kene zurai feraila, TikTok or maze Rohingyar maa boin, Facebook ot saile Rohingyar maa boin, YouTube ot saile Rohingyar maa boin. Engorí izzot dóngco gorí félaiye, ŋáta gom pauliyan tale lo pobi. Eke zone hore nosto sobo dukko fa. Dui ekzon Facebook ot uçí fura Rohingyar bodnam goródde maa boin ólle. Aró abbatta tight fit gonji gat di di nas gan goródde, TikTok banadde maa boin ólle. Tuáñrare tuáñrar maaye zal moris kái biyaiye né, gin fitta asé né, gairot asé né, añárar maa boin kene bar kule neilibo. Añára ekkán namor, namdar, beci bála nam loi accílam de koum. Bála namor bodnam no zuraiyó. Fariyum né, incállah? Añára maa boin endore góror bútore gólai félai faribá né? Allah añárare fordar sáte rakíbolla añárar maa boin endore bekkúnore toufik ata formo. Hok kisímor maincólla jonnot haram. Ere bútore maa bafor naformani gorí asé né? Etolla bái o dustó, aijja añár aziz Zahid Husenor amma mori giyé. Ki giyé de? Mato na bái. One hoiyó de huzur thík asé. Aijja lóti añára mone mone erada gorí félai de maa bafor naformani no goijjóm. Kintu bazi kiyá hoó de huzur, maa bafor naformani no goríyum de yián, zetará asé itará na no goríbo. Zetaráttu baf maa nai, itará keén goríbo? En hoilé añárar Rosul sallallahu alaihi wasallam, ahéri zamanar zibá lada nobi asé, añárar nobi ibá niror nobi né boro nobi? Maa baf bekkúnottú nai de yián añára zen buzir, nobiye buzé né? No mate wa? Nobiye zane né? Nobiye zaniyóre hoó de, ó mor ummot ólle, zetaráttu maa baf asé itará Allar hañsé toba gorí maa bafor fot dóri razi rakó, fot dóri maa bafore razi goró. Albatta zetarár maa baf duniyaittú furai giyé goi, zendilla Zahid Husenor amma jan duniyaittú furai giyé goi, hendilla zetaráttu aró baf maa nai, itará Rosule formadde sairgán ham goró. Hoón ham? Hoón ham? Ek nomboror maze maa bafor hossó fizzot táile adai gorí félo. Dui nomboror maze maa bafor hobor ziyarot goró. Tin nomboror maze maa bafolla beci beci sodka goró. Sair nomborot zaiyóre, وإكرام صديقهما، رواه الترمذي. Rosule formadde sair nomboror maze maa bafor fuañijja ólore izzot goró. Faribá né de? Lamba ói zargói, hotá beci táki giyé añáttu. Maa baf nai de itará hoón ham goríyum? Ek nomborot? No mate de saba. Maa bafor adai gorí félaiyum, iyaka. Honó uggwá maincé baf mori baade, dui din baade aiyóre añár loi aiyóre loi, onor babottú añí 4500 tiya fai. Ni sogor lal sal gorí baade, 4500 baade. Añár bafe ene gasottú dummur gorí fori mori giyé de no to. Añár bafe moribar agottú añáráre bekkín serang zaiye gosái diyé. Babottú hone far, baba hattú hattú far bekkín serang diyé. Ere to Abdullah hoi na. Misá hotá hoiccé de, saista dati goródde. Ijjot táite nelibi ne no nelibi, anóile ehón añí uzor dira. Gór thaillos koiyum de. Duar thaillos koiyum de. Babottú thiañ far bóli hoiyéra, duar thaille bóli ó di, uzor dibolla ó hozzo. Ma bafor hozzo adai no goró de, fuzzi ainolle. Rosule formadde, ma bafor hozzo bizi adai goró. Dui nombor, ma bafor hobor ziyarot goró. Tin nombor maze ma bafolla bizi bizi sodka goró. Ma bafolla ki goró? Sodka bóli laf ne guná? Hé? Sair nombor maze ma bafor fuañijjolore ki goró? Izzot goró. Allah añáráre iín buzí amol goríbolla toufik ata formouk. Amin. Í waz hottú fori giyé de, waz koroni. Ibáre sába hoibo né? Mata? Kiyá? No deké de tolla. Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu Rosulore deikké né? Iman ainné né? Iman loi moot óiye né? Sába hoibo né? Hélla! Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu dul sába. Añí zibá onoráre hádis pec goijjí, ibá rawi Irbad ibne Sariya. Eddur giyé de waz aijjó. 1 gontattú beci ói giyé de. Bái ó, Irbad ibne Sariya rodiyallahu taala anhu e rewayet gorer. Hoó de añáráre صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم. Añáráre ekdin Rosule nomás foraiyé. Añáráre ekdin Rosule ki foraiyé? Nomás foraiyé. Hoó de hone ze Irbad ibne Sariya, ó ba, mone no raiba. Ki nam? Irbad ibne Sariya rodiyallahu taala anhu. Ó de Mexico de sola ó yad goille óibo né? Sába ibár nam ki nam? Irbad ibne Sariya rodiyallahu taala anhu rewayet gorer de, añáráre ekdin Rosule ki foraiyé? Nomás foraiyé re, ثم أقبل علينا بوجهه. Rosul añáráre nomás forai baade añárar muúntu aiccé. Añárar muúntu cúndor gorí boiyére. فوعظنا موعظة بليغة. Rosul añáráre beci cúndor gorí waz goijjé. Rosul añáráre nomás forai baade añárar muúntu ai, añáráre muúntu loi cúndor gorí Rosul añáráre beci bála gorí ki goijjé? Mató na bái? Waz goijjé de niróc gorí né cúndor gorí? Baliga, beci cúndor waz goijjé. Hé, cúndor waz. ذرفت منها العيون ووجلت منها القلوب. Rosule ze waz goijjé, e waz fúnonor dara fottek zonor sókottú faní aiyé goi. Bekkúnor sókottú ki bairiyé? ووجلت منها القلوب. Rosulor waz fúniyére fottek zonor dil lori giyói. Dil ki giyói de? Lora mani buijjó né? Mesal gella aillare waz óiye né? Mató na de? Aijja óiye né? Gella ailla